Joto no phai kaham. Khe phai di, tini yo pho chung Isor ni kautma chung uchih chung salai phi na, chung Johan ni chung khnamo dei khe. Tini yo khe chung Isor ni kautma khnalaima boi khe Mark soimo kautma kaham, bsong 13 bai bsong 14 ni kautma no se tini yo chung joto chung khnalai nai. Ong khe skangther wo joto no palma saing ou, je jon taoh wo se bo khupor kaham no nrao khna ye tongmo ong khe, nrao kautma kaham Mathai ni jodi se nrao khna ya kho, taoh wo jora pho ong tongmo ong khe nrao playlist wo thanng ye nrao Mathai boi ni kautma no nrao khnamai nai. Akhe tini yo khe bo Mark soimo khupor kaham ni kautma bo Kaubru audio Bible khe number 7 video ong nai. Are mi nrao joto no palma se ong khe phai di, tini yo chung Isor ni kautma no chung uchih chung khnalai phi na. Tini yo chung khnalaima khe kaumkhrouh wo se yagmo khebu sal paithaohmo ni kau. Abo ni bung kuarenouh ni baihkhouh khe bini sichu rao bsing ni keha bung no sasa ha, Nai di, o phrungnaiha, bo hloungthai rao bai paka khah yagmo rao no nai khe lih sei. Akhe Jisu bung no sa ha, Nung paka ktor rao no de nuh? Boro wo tongnaima hloungthai rao thaiha pho kroimo dei khe baihkhruh ya le tongnai ya. Khaukchima bai kekto. Abo ni bung abo kuarenouh naihoihmo bkhaoh Olive hathái yo achouh ye khe, Pitor, Jakob, Johon akhe Andrio bung no alka khe kau swunng ha, Chung no sagra di, bo joto ba brephuh wo ong nai, akhe bo joto ongphai yag naima ong phuh le tma tma mari le nuh yag nai? Akhe Jisu brao no sa ni raisa ha, Nai di, keha pho nrao no lama krori mai yamo dei khe tong di. Brouh gbangma se ang se Jisu hing ye aini mmung wo phai nai sei, akhe brao se nrao no lama krori nai sei. Akhe chuba kláimo ni sari bai kchal wo abo dei ni khupor khna phuh wo bkha thota ta chá di, bo joto le je khe pho ongphai nai. Himba thaohmo sal le ong ya kho ong nai. Tma hing khe, jati bai jati phehlai nai, akhe krungha ha ni brouh bai tre krungha ha ni brouh phehlai nai, zaga zaga wo banglai phai nai, asari ong nai. Himba bo rao le kosla mai yag naima ni raisamo mang sei. Himba nrao sasaoh ni baoh ye tikna ong di, being nrao no rom ye dorba wo bahchari nai sei, akhe nrao no kthumnouh rao wo choh ye bu yag nai sei, akhe aini mmung ni baoh ye, akhe aini baoh ye nrao ha tuinai rao bai raja rao ni buskang wo aini kautma no sakhnari ma bahcha nai sei, akhe Isor ni kautma kaham se skang joto ni thing yo ma ksaihgra nai sei. Akhe being nrao no bichar ni baoh wo rom tuinang khe, nrao tma no sa yag nai skang choung ye ta uana di. Nung arphuh tma sa yag naima bkha wo klái, abo no se sa di. Tma hing khe, abo nung sa mi le ong nai ya, himba Phola Kthar se sanai ong nai. Akhe takhunoi se being no rom ye yaphaih ri ye mthoi ri nai. Mpha pho bsa no khe nai, akhe bsa rao pho mma mpha rao bai phehlai ye mthoi nai. Akhe aini mmung ni baoh wo nrao joto bai naisleh yag nai. Himba paithaohmo sal souhri ye jromsoing souhmainai brouh no le Isor drao nai. Bari krima suhma. Himba nrao hakhrom rinaima naislehsongha manoi no tong yag naima zaga wo tongmo no nuh phuh le, je pore nai bchi thou. Judia wo tongnai rao le hathái rao wo khaihsa thou. Nouhkhong wo tongnai le ta mkhaih thou, akhe nouhsing yo hahsoing ye manoi la ni pho ta hah thou. Akhe kheto wo tongnaihabu bini rri chum la ni nouh wo ta pherao thou. Arphuh wo broi saoh bukcha ongnai rao bai bsa abuh chári ye tongnai broi rao le kpal se ham ya. Isor no saing di, abo sal rao le kchangma klái phuh wo ong ya ye tongmai na dei. Tma hing khe, bodei kekto le Isor purthimbi no taohpai phuh ni ching yo ongsabi yama, akhe tre le ong pho ong yama kekto se ong nai. Are ong mi, Isor se abo sal rao no taingkhrai ye khui ya sing khle, keha brouh pho se drao ya ong nai. Himba bung saikhouhmo brouh rao ni baoh wo bung abo sal rao no taingkhrai ye khui ha. Akhe arphuh keha suh nrao no, Nai di, Khristo le bo sei, Khristo le ubo sei, hing ye sanang pho, abo no ta khathoisra di. Khristo gboiyama akhe duari gboiyama rao bahcha ye hamung sningyama mari phnuhmo bai dal dal lih ongmo samung rao bai nrao no lama krori ni phnuh nai. Bser mainang khe Isor saikhouhmo brouh rao no pho krori nai sei. Himba tikna ong di, jeba ni kau ang skang wo nrao no sasaopai ha, Mnusu Bsala phai phuh wo. Himba abo kekto paimo ni sal wo sal mnaoh nai, akhe tal piya ong thanng nai, athuhkhroi rao nougkha ni krai nai, akhe nougkha wo tongmo manoi rao tongthai lorepai ye thanng nai. Arphuh le brouh rao Mnusu Bsala no bari phainang khe, chumarinang khe chumui bai phaikhlaimo no nuh nai. Abo ni khe bung bini angel rao no hoihkhlai nai, akhe nougkha thaohmo, ha thaohmo, kchar wo tongnai, ha bsuh suhbroi yo tongnai jesuh bini brouh rao no thum nai. Mondu mphang no kauhang sula ye phrungmo. Mondu mphang no nai ye abo ni kau no choung ye la di. Abo ni mdeih rao wo blai burtom roima khe rtomsa khe nrao saltong bla le souhphai ha hing ye si ou. Abo deino nrao bo rao ong phuh khe se bung le phai ni sampha sa ye se tong ha, doka wo se tongphai ha hing ye si di. Gboino ang nrao no sa ha, bo taoh wo tongnai rao bo joto ongphaimo nuh ya ha le lai ye thanngmai nai ya. Nougkha bai ha le pai ye thanngmai ou, himba aini kauthai rao le pai ye thanngmai ya. Buktui sal wo buktui jora wo phai nai, are pho abo ni sal, abo ni jora le keha pho si ya. Sorgo ni angel rao torko se si ya, Bsala pho si ya, himba Mpha keha chouh se si ou. Tikna ong di, naisao ye tong di, tma hing khe, abo jora le brekhe ong nai nrao si ya. Abo sal le brouh keha porbaso wo thanngmo ni phai dei se phai nai. Bung nouh bera ye thanng ni phuh wo bini sleing rao no janja ni samung wo degai ye, akhe doka mruhnaiha no khe doka mruh ye tongsao di hing ye thanng ou. Are ong mi, nrao pho naisao ye tong di, tma hing khe, nrao ni nouh bagraha no brephuh wo souhphai nai si ya, sanja wo de, taula ksih phuh wo de, akhe phuaing wo de. Bung atkasa souhphai ye nrao no thu ye tongmo no maiphai yanou. Are ong mi, ang nrao no samo baino joto no pho sa mi ong ha, nrao naisao ye tong di. Jisu no mthoi ni bena khe yagmo. Jihudi rao ni karbeingmo sal bai ruti nial kroima chálaimo sal ni salnoi skang wo aokchai ktor rao bai Tuimungma phrungnai rao buktui tali bai Jisu no rom ye bung no mthoi yag nai rtuhlai ha. Brao hingmo khe, Panda chálaimo mol wo le ong nai ya, brouh rao hurchao khe khe yanou. Jisu no thao phu yagmo. Abo ni bung Bethani para wo rikinangha Simon ni nouh wo tong phuh, bung mai chá ni achouh khe, keha broima alabaster hloung ni bodo bai nardo thao khum bahaing dei mtomnaima bari mrouh ongnaima no tuibi ye phai ha. Akhe abo broima abo bodo gorna buso ye Jisu ni bkhrouh sahka wo lukhlai ye phu ha. Himba aro wo tongnai áda brouh khe abo no nuh ye chá yag ya ong ha. Akhe brao kching brao salai ha, Tma ni asuh bo thao noba mangna khui mi chá? Tma hing khe, bo thao noba rang denari le 300 thaoh ya bai phalmaimo sei, akhe chaya chuh ya rao no ri ye chárimaimo slei. Are hing ye brao broima no chá yag ya ong ye hinglai ha. Himba Jisu sa ha, Bung tang tong thou, tma ni bung no skleih ye ma tong? Bung le aini thing samung bari kaham mungha le tang ha. Tma hing khe, chaya chuh ya rao le nrao bai loge wo tongnang nai, akhe nrao brao no je nangkhruh ni mchu phuh wo nangkhruh ni nrao mai ou. Himba nrao ang no le jouh le maiphlai ya. Bo broima le je bung maimo no kheja mi sei. Bung le aini mmang phoh yag naima ni bandra wo skang thao mtom phusao mi se ong ha. Are ong mi, kaugboino ang nrao no sa ha, ha manang wo Isor ni kautma kaham je sakhouh yag thing, aro wo bo broima tma tang abo ni kautma le bini mmung kmuh ya khe se sa yag ye tongnang nai sei. Jisu no Romri ni Jihuda Kharimo. Abo ni khe abo khrouhchinoi bsing ni keha Jihuda Iskariot hing yag naiha bung aokchai ktor rao ni thing romri yag naima hing ye brao ni thing yo thanng ha. Arphuh brao abo kau khnasao khe brao bari khusi ong ha, akhe bung no rang ri nai hing ye kau ri ha. Abo ni khe Jihuda Iskariot Jisu no romri ni hing ye bser rtuh ha. Jisu Sichu rao bai Chasmailaimo. Abo ni ruti niyal kroima chálaimo ni poila sal wo brao brao ni para khermo ni bser bsa thaih khe bini sichu rao bung no sasa ha, Nung chung no bro wo hoih ye nini baoh ye para kermo ni chálai yag naima jugal ri ni mchu. Khe Jisu sichu chlangnoi no sa ye hoih ha, Nrao doli ni bsing yo hahsoing di, akhe tuikola tuinaiha brouh se nrao bai khroh khe malai nai, bini loge wo se thannglai di. Akhe bung buktui nouh wo hahsoing abo nouh ni bagraha no sa di, Chini phrungnaiha le aini sichu rao bai abo karbeingmo ni panda chálai yag naima aini narwai khata nouh bro hing ye sa tong ou. Are hing khe, nrao no theka wo khata ktor khohha zai khepai toing yagmo no bung phnuh ye ri nai. Aboro wo se chini bandra wo jugalai di. Akhe abo sichu chlangnoi rao bahcha ye doli yo thannglai ha, akhe brao no sa ye hoih yagmo deino nai ye mai ha. Akhe brao brao ni karbeingmo ni panda jugalai ha. Abo ni sanja ong khe, Jisu bini sichu 12 rao bai aro wo tonglai ha. Arphuh brao achouhlai khe Jisu sasa ha, Kaugboino ang nrao no sa ha, nrao ni bsing ni keha ang no rom ye ri nai, bung le ang bai pal chá tongnai sei. Are ong khe, brao uanalai ha, akhe brao janja ni abo brouhha ba ang de klái hing ye sasraolai ha. Bung brao no sa ha, Abo brouh le bo 12 bsing ni keha nou, bung le ang bai mairang thangha wo se ruti chomsing ye tong ou. Tma hing khe, Mnusu Bsala le bini kau sasro wo soi yagmo ruh wo se ma ong ou. Himba je brouh ni yak dei Mnusu Bsala no rom ri yag nai, abo brouh le ham se ham ya. Abo brouhha ni khe le achai ya ye tongsing khe se hamkuh kha mu. Chubagra Chasmailaimo. Brao chálai khe Jisu ruti la ha, Isor no khakchangmo sasa ha, akhe skaoh ye brao no yaphaih ye sa ha, La di, bo aini bsaoh sei. Akhe bung khuri la ha, akhe bung Isor no khakchangmo sasapai khe bung brao no hing ha. Abo ni brao joto khuri la ye nunglai ha. Arphuh bung sa ha, Bo le ang smai tangmo ni thoimari sei. Kaugboino ang nrao no sa ha, Isor ni ha wo ang uchih kta khe nungmaiphi ya ha le, bo grep bthai ni mtoi le nungnang si ya. Abo ni brao chrehsamo rchahmung rchahlaipai khe, brao baihkhouh ye Olib hathái yo thanngsalai ha. Pitor Jisu no bkha beramo ni kau sasaohmo. Jisu brao no sa ha, Nrao joto se ongsleihpai ye thanng nai sei, tma hing khe, sasro wo soi yagmo tong ou, ‘Ang bera mruhnaiha no búthaih nai, akhe bini bera rao le saih dei peing dei ong ye thanng nai.’ Himba ang no kthoi ni sosa yagpai khe, ang brao ni slái skang Galili yo thanngsao nai. Pitor sa ha, Being joto ongsloih ye thanngnang pho ang le thanngnang ya. Arphuh Jisu bung no sa ha, Kaugboino ang nung no sa ha, taula chongranoi ksih ya khosning skang sóno ang no waitham si ya hing ye nung sa nai. Himba bung kraohma khe sa ha, Ang nung bai ma thoi singnang pho nung no si ya hing le sanang ya. Abo deino tre being pho saphrungpai ha. Gethsemani bagan wo Jisu Isor no Kahsamo. Abo ni khe brao Gethsemani hing yag naima zaga wo thannglai ha. Arphuh bung bini sichu rao no sa ha, Ang Isor no uaingsouhma saing tongsong ha, nrao ro wo achouhsao ye tonglai di. Abo ni khe Jisu Pitor, Jakob akhe Johon no loge wo tui ha. Arphuh bung khaphang uanama klái ye rangsong ha, akhe bung brao no sa ha, Aini khaphang dugu le torsouh ha, thoi yag naima se tongkhaoh ha. Ro wo tongsao di, akhe thu ya ye tonglai di. Akhe bung sisa kchalteh wo thanng ye ha wo blohkhau klái ye Isor no uaingsouhma saingsa ha. Gothe mi ong sing khe, abo jora wo souhri ya ye baihsori hoihmai ou hing ye bung saphi ha, Apa, nung le pah samung no charimainaiha sei. Bo aini khuri no aini thing ni noihkhuisi di, are hing pho ang choungmo dei ya, himba nini choungmo dei sei. Abo ni bung phai khe brao no thu tongmo nuhphai ha. Akhe bung Pitor no hing ha, Simon, nungba mutroi de thanng tong? Nungba srahha pho thu ya ye tongmai ya de? Thu ya ye Isor no reing tong di, nrao solemo wo kláising ya ye tongmai na dei. Bkha le gboigboino khabahcha ou, himba mmang se phaing kroi. Abo ni khe uchih thanngpai ye abo dei kau sa ye Isor no reingsaphi ha. Abo ni uchih phaiphi khe brao no thu tongmo nuhphi ha. Tma hing khe, brao ni mkoih se mutroi bai hlikhaoh tong mi. Are ong mi, brao bung no tma kau sa khnari yag nai, abo no si ya. Are ong khe, bung dophe tham phai ye brao no sa ha, Nraoba thu ye de leinghoihpai tong kho? Ojon ong ha, tong jora le pai ha, taoh le Mnusu Bsala no le brouh hamya rao ni yakpha wo se rom ri yag nai ha. Bahcha di, thannglaisi na. Nai di, ang no rom rinaiha le samm wo souhphai ye se tong ha. Jisu no Rom Yagmo. Jisu kau sa tongmo thaohmai ya khosning abo khrouhchingnoi bsing ni keha Jihuda hing yag naiha phai ha. Bini loge wo aokchai ktor rao ni tuimungma phrungnai rao akhe tre houhgra rao ni hoihmo brouh tong ou. Brao ni loge wo dayong bai kurmu rao tongpai ou. Arphuh abo rom rinaiha brao no thar rimo tong ou, abo khe, Ang mtom sumo brouhha no se abo brouh, nrao bung no se rom ye khacheh khe tuinang di, hing ye thar ri mi. Abo ni bung souhphai khe, bung phut khe bini thing thanng ye Chubagra, hing sa ye bung no mtom su ha. Akhe brao bung no yak tangsa ha, akhe rom ha. Himba aro samm wo bahcha ye tongnai rao bsing ni keha bini seing sokhouh ye aokchai ktor ni sleing ni khunju taingkhrai khui ha. Akhe Jisu abo phainai rao no sa ha, Nraoba dagaih keha no rom ni dei khe dayong rao, kurmu rao tui ye ang no rom ni phai mdei? Salboi salboi ang nrao bai kuarenouh wo Isor ni kau sakhnari ye tong ou, are pho tma ni rom ya? Himba sasro ni kau le pungsi thou. Arphuh le sichu rao joto bung no kaoh ye khaihpai thanng ha. Himba keha chrai baja bini loge wo ruhphrehnang ha, bini rikatouh chungmo ni khui ye loge wo tre mungha pho bini ri kroi. Brouh rao bung no pho romsa khe, bini rikatouh bera ye bsaoh ri kroi khe khaih thanng ha. Jisu Bichar wo Kláimo. Abo ni khe brao Jisu no aokchai ktor ni thing tuinang ha. Akhe joto aokchai ktor, houhgra akhe Tuimungma phrungnai rao ni kthumlai ha. Pitor khe kchal wo tong ye bung no ruhphreh tong ou. Akhe aokchai ktortherha ni nouhkhla wo souhri ye, bung khe mruhnaiha bai pal achouh ye hotung tong ha. Arphuh aokchai ktor rao akhe aro wo nouh manang ni houhgra rao Jisu no mthoi yag naima hing ye bini deramo bthai rtuhlai ha, himba brao mungha pho mailai ya. Tma hing khe, brouh gbangma se brao ni kau keha bai keha swunglai ya. Akhe áda brouh bahcha ye bung no kauphi sa ye hamya hing ha, Chung le bung samo khna ou, ‘Bo yak bai tang yagmo kuarenouh no ang buphai nai, akhe salthamma ni bsing yo ang tre khongha tangphi nai, abo le yak bai tang yag yama ya.’ Are hing ye sa pho se brao ni kau swunglai ya. Abo ni khe aokchai ktorther kchar wo bahcha ye Jisu no kau swunng ha, Nini ba kau thaiha pho pherao khlai yag naima kroi de? Bo brouh rao nung no hamya hingmo ba tma poto? Himba Jisu phruh khe tong ha, kau thaiha pho sa ya. Uchih abo aokchai ktortherha bung no kau swunngphai ha, Nungba Isor Kthar ni Bsala Khristo dei? Akhe Jisu sa ha, Ang no bung, nung Mnusu Bsala no phaingnangha Isor ni yakgra bai achouh tongmo no akhe sorgo ni chumui bai khe phaikhlaimo no nuh nai sei. Bo kau khna khe abo aokchai ktortherha bini ri chih ye sa ha, Chung tre tma sakhi nangsi ni? Nrao bsaoh se bung Isor no saohkatemo kau khna khna lei. Nrao le tma hing ye choung? Akhe brao joto se bung no le mthoi yag naima se ong ha hing ye saphrung ha. Are ong khe, áda brouh bung no khutoi msusa ha, muhkhang khaphung ha, yak mchom su ha, Sbo nung no bú mi sa ye naiba? hing ye chetur ong ha, akhe mruhnai rao bung no sosih ye thapra ri ha. Pitor Jisu no Bkha Beramo. Pitor khe arphuh tola nouhkhla wo tong mi. Abo aokchai ktortherha ni gabur rao bsing ni keha broima phai ha. Bung Pitor no hotung tongmo nuh ye khacheih khe naichom ye sa ha, Nung pho se abo Nazareth ni Jisu bai tongnaiha sei. Himba Pitor kose ya, Ang le nung tma no sa mi si pho si ya, akhe bchi pho se bchi ya lei, hing ye sa ha. Abo ni khe bung doka ni phathar lama wo thanng ha, akhe keha broima abo samm wo bahcha ye tongnai rao no sakhnari ha, Bo brouhha pho brao ni bdul ni brouh nou, hing ye. Himba Pitor uchih kose ya. Abo ni srahha tong ye aro samm wo bahcha ye tongnai rao Pitor no sasaphi ha, Nung le brao ni bdul ni brouh só nou, nungba Galili ni brouh sei. Himba Pitor sasaoh no, Thoi pho thoi thou, hing smai tang ye sa ha, Nrao samo brouhha no le ang le si se sikhaoh ya. Akhe loge loge taula chongrangnoi sih thanng ha. Akhe Pitor bung no Jisu brekhe sanang abo kau no bkha wo klái ha. Abo taula chongrangnoi sih ya khosning skang nung ang no waitham si ya hing nai, hingmo kau no akhe bung achouhkhroh ye ma ka ha. Ong khe takhu rao, tini yo le chung Isor ni kautma, bo Kaubru audio Bible ni deing yo tini yo chung Isor ni kautma khnamo, bo suh no ong nai. Akhe buskang wo uchih video number 8 chung tui ye chung phaiphi nai, are mi nrao joto nai tong di, akhe nrao joto no tre palma saing ou. Je jon bo Isor ni kautma no taoh pho khna ya kho ong tongnai rao ni sahka wo chung souhri mai nai ni baoh panda wo phai di, chung joto share khelai na bo khupor kaham no. Je thing zaga wo pho Probu ni khupor kaham souhmai nai nini bai aini tini yo daito tong ou, are mi phai di, chung joto Isor ni kautma no chung saihri na, akhe bo Isor ni kautma chung khnamo deing yo tre chung asirbad srabo mai nai, chung joto no Isor se srabo ri ni ong thou. Amen.